Sagudayang narut ti surat. Ti pagkasalitaan ni di kalmanlaeng nga paset ti pagkasalitaan ni Divina nga napoluan ti napalabas. Idi kalmanlaeng. Idi kalmanlaeng manunemi tadyak mailenged kinilula ti kinaliday ko adimteng dito balay manipod iti pangopisina abangko. Mano, ket amok nga dinaksardengan ni Lula, aging nga di na maamuan no anya manen ti paglidlidayak. Kunana tira minsan ket saan sa akin nga dibi na kumatnagam mo, no diget lidliday, tanaliday karata. Ngamitay damo manong nemi imbaga kang awan ti anyaman na ket simrekak iti silid ko nga nagsukat. Sa ko dinanon ni Lola iti kusina nga mangisagsagana iti pangrabyan mi. Madama nga aguk ukis iti bagas ti kamutig. Ilaok na kano iti sabong ti alukon nga laokan na iti nakayasan nga bunga ti marunggay nga malaokan iti sitsaron. Orek lang ng patilmon manong nemi tamagustuak asidaen ti isagsagana na. O alukon sa nakayasan nga bunga ti marunggay sa mo pala ikan ti datay nadurdur nga bagas ti kamutig san adan to peset seron na. Wow, nagimas kan ket tinulunga nga nangisagana siyak iti nagkayas iti bunga ti marunggay tana imaritan na maten ti sabong ti alukon na isaganan manunemi ti kaserula nga pangikabilan na iti palaputan na aginalip na nga bagas ti kamutg iti agsaludsud kanya. Malaglag mo kanilat dati na palabas sapo. Dahil takit nga napalabas di talagang nga napalabas. Iso nga naliday ka manin. Dibi na po. Uno ada ka diyo na kinawatan kini Henry. Diyak sinumbatan ni Lola manong. Ngem iti panunod ko ket nakunak. Ano tinapalabas ket diyak pulos maliklikan nga di malagip. Sumken latta day nga napalabas. Aday nga paset ti biag ko tinapalabas ket diyak pulos mo iwaksi. Nga isupay ti rason ken gapo karagi di dumdumteng nga diyak maliklikan nga problema iti agdama manong nilo. Nagtimek manen ni Lola manunemi ket kinunana. Ay naapo, di mo ko mapaglidlidayan unay tinapalabas. Saan nga ba iti likodan da nga napalabas? Ket nagbalegi ka mat. Han? Kapo tinapalabas ket nagbalegi ka. Saan nagkanga binabayaan ni Apo Diyos apo? Kaya taon na ti pagyamyamanam. Han? Kaya ko naman. Kita nakapagturpos ka ti pa nagbasam. Kaya nadaan ka tinapindas ka trabaho. Tilaawan kang kaitan na pa o. Dibi na. Tiagbalin nga asawa. Nga katakta ko na iti na ito yung abiyag. Laglagay pa mapaw. Manano, manayunan nga manayunan titawan ka. Kumapsutak nga kumapsot. So nga numabalin ko maapaw. Kaya ada ko man mga asawa kang ka. Adda ko man, ha? Lola? Nakatidog day nga dialogue ni Lola manong nemi. Tikat kinalaing na nga sumauwa. Kaya di supela, iti ba nagtimak kukit kinuna. Lola, kahit ko langin tak bakit nga balasang. Ngem, ti mapadasak, tinapadpatasan idi ni mamang ko. Kaya mo sawan. Sika man pa na tinakapimpintas kaya mangibagang bakit ka malasan. Alay, tuloy mo. Abing ibagam nga di mo kahit nga mapadasan, tinapadpadasan na di mamang mo. Insin ako ni Henry, Lola. Ana, insin ako ni Henry. Tabay. Gabutan na takwata ka saan
saan nga napudno kanya? Kusta. Kaya po. Kat kinitanak ni Lula manong nemi, mas daaw siguro, kat pampanunutan na. Ang makatawen ang nagarim ni Henry kanyak sa ako inaklo ni Sona. Kat awampay ti talo nga bulan sipod nagkarelasyon kami. Kat insina kun. Nakaskas daw para kinilula na ita manong nemi nga inaramid ko. Ken ore pa di kiti kagayem ken makamamu kanyak. Ngaman niya nga rod. Anya nga rod ti maramid ko. No daytoy man ti prinsipyok iti dubong ni ayat. Iti kanito nga maamuhak nga damading aramid tinubyok. Isinak kasigo. Saan nga mabaling agpahot nga masaktanak? Saan nga mabaling manong nemi? Nga mapadasak tinapadpadasan ni mami. Una ni mama. Manong nemi ni Henry ti may kadua nga nagbaling nga boyfriend ko. Sipod rinugyakon tinakipag-boyfriend ni Henry ti second boyfriend. Ni Danny ti muna, kaopisina akbad lang, makatawan nga nagharim kanyak, ngem duwa lang nga bulan ti relasyon. Imagine. Agaram, iti makatawan sa akong tusungbatan ni Danny, 2 bulan lang, iti isinak ni Suna. Ngamin manong nemi siya tay babaeng iti maminsan laeng agbasol tinubyo. Diyako ni kanpa iti makunko na nga another chance. Nga dahito iti pakaskas daawan ni Lola kaniyak, ken di kiti makamaamu ken kagayem ko. Sobra kanong mangikadeng, basit kanong mitlang abidtot tinaaramidan idi ni Dani. Ngem kaniyak manong nemi. Ket ti basit ket dakkel ket iso lang nga iso. Tati basit ket isot dumakel. Apay nga urayak pa lang dumakel di basit. Makatawen nga inadal ko ken inamok ti lifestyle ni Danny. Okay kanya. Awan na pulos ti mading bisyo na okay ti family background na. Ngayon ti naminsan manong nemi. Naminsan nga nadanon ko isuna ti opisina mi nga ilimlimid na ti makitex. Nga ididamagik no asinot katetex na imbaga na nga kasinsin na. Ti magadagas manong nemi kat dinawat kayat nga ipabasa kaniyak no anya di kiti in text ti kasinsin na ken ti dagiti text back na. Kayat nga sawin manong nga adda ilimlimad na asaan nga mapagtal ka ni Suna. Isong insinak nga dagos. Dahil lang nga basol na kunada. Oh. Saan nga sinsinan, ti basol na. At nakatetext na, kasinsin na. Ibaga ng kasinsin na, dinamat kayat kayo pabasa kanyak, di text na. O, di kayat nang asawan, at ilimlimad na. No, at ilimlimad na, manong nemi kayat nang asawan nga saan nga mapagtalkan. Nagkid daw idi ni Danny ti another chance, at dinantokan ulitan di bidot na ngem tiyako ni Nikan ti sabali pa agundaway. Si Maruno ni Henry mangup opisina met ngamit isabali ka pang opisinaan. Makatawan met nga inaram nakmanong. Makatawan met nga inadal ko iti inadal ko ken inimbestigar ko ti kinataon. Ken kapot mamati ken mariknak nga patpateg ko inaklon ko. Nga madagayem ko nga nakakita ken kuha nga adda kinakuyog na. Ken kinasango na nga nagmerienda iti may nga food chain iti mall. O makitam, takay nga lalaki. Ada laward nubya yun. Ada pala sa bali. Idadamagay ken kuha na manong nemi di na inamin. Aging nga siyak amismo tinakasaksi kadakwada. Inasatgak idakit imbaga ni Henry nga awan ti sabali nga relasyon da malaksid iti gagangay lang agkayem. As a friend lang. Pudnuman wen manong. Pudnuman akas gagangay la nga agkayem ti relasyon da. Ngem. Ape nga di na inamin ididamo. Nga ad nakakita kayong kuha na alaman. Alaman. Ape nga di na inamin ididamo. Hindi siya kung di nakakita mismo, yung baga na nga gagangay lang ang friend. Style mong bulok.
Adha ko ni tunek ti silid ko kalpasan nga nakapangrabi kami kini Lula manong nemi kan nakalabarak pa yen. Maturog ak kumani ti dayta nga oras ngem naatap ti ridap kanya. Agsisimparat manong nemi digdi sumsumrek iti panunot ko. Pampanunutek ti agdamaken ti masakbayan ket saan natamat ang maliklikan nga di mo walaet. Di mo saan latamat ang maliklikan nga di bumalaet dagiti nabayagan nga napasamak iti napalabas. Tinapalabas. Ket damdamakik iti bagi no intun kano kasardengan nak nga aryaen tinapalabas. Akaslay di kalman lang digiti apasamak manong nemi nga sumangpet ni papa nga nakainom na bartek. Ket salangadan tumat ani mamay suna no apay nga nabartek manen, apay nga nalado nga dimteng sa naibaga nga da babae ni papa. Hubingak palaing idi manong nemi ngem nasaksya kunti amin. Malagip ko. Jak pulos manipatan, di pulos may isina iti panunot ko da itang na palabas. Nga ti kinaganus ti panunot ko manong nemi ket day matangak no kasano ti kinaranggas ni papa ken ni mama. No kasano idi nga ranggasan ni papa ni mama. Nay matangak nga mismo iti jak maibilang, nay matangak nga mismo ti jak mabilang. Nonumin anon nga napasamak ti panang tungpatungpa ni papa ken ni mama nga danugan na pay nga mismo nga kugtar na pay nga mismo. Agik ikisak tumanong nemi, agik ikisak. Agik ikistumet ni mama. Agpapaarayat kaming to nga gina ngem awan ti umarayat kada kami. Nga dapay hindi kiti daway nga pati siya kadang ranak ni papa. Iwadag nak, iwalin nak, ang orek to lang maiparparosisi nga may padag iti suli. Nagkaro da kiti pasamak manong nemi. Nga dayta nga pasamak di pulos may kat iti panunot ken lagip ko. Dayta nga napalabas. Nga dapay hindi kiti daway manong nemi. Nga pati siya ket talaga kadang ranak akas iti kunak. Nakaro dagiti pasamak manong nemi anay mo na iti panunot ko. Masyanak kini mama ket kagurak met ti amak. Ken idi tasaanen nga sumangsangpet ni papa tanakiden na nit sa bali nga babae. Maragsakanak tadyakon maksaksyan nga dangran ni papa ni mama. Ngem ti makadakes manong nemi. Iti saanin nga madangdangran ni mama, ta saanin nga sumangsangpet ni papa. Ngem adadamet ti panagsagaba ni mama, ta kaladingit na unay ti kaawanen ni papa, nga nasakit unay kayong kuwana iti panagisukat ni papa, kada kami iti sabali. Kung nakinig ni mama, mama, sangking agladigit, agragsak kay hindi, tawanin ti mangdangran kada kayo. Kung natin, jak amo, jak maawatan man. Ti makadakes manong nemi. Ti makadakes ket pati ni mama ket nagbalimat nga naranggas kanya. Agasem naulpit kanyak. Apay ko nam. Gapon ti kaawanin ni papa. Binaybay anak ni mama. Itilikudan ti kinaubing ko. Hindi awanan ni papa manong nemi nagyang kami ti sidong ni lola. Ti ina ni mama. Ket ditoy nga imbati na. Umadayo kano ni mama tapno alisto kano nga makalipat. Ureta din nakanumat baybayan ni lola. Ureta napigsapay laeng ni lola. Nga agsublin to kano. Nga umay nakto kanumat laalaan. Anong tinakman la umay alaan. Ipawitan na kano kadagiti kasapulak. Ket idi tapanawan na kon ni mama manong nemi. Kasta unay idi ti sangit ko nga nagpakpakaasikan ko ana nga di nak kumapanawan nga itugot nak kuma nga uray no sa dinuman ti ayan na kadadda ak kumamet. Ano kasano tirikat ket duwa kami nga agnakam takas na kasladyak maibturan nga mapukaw ko ti inak manong. Inarakop ko ba ini nagiti saka ni mama manong nemi ang sangsangit.
ngagpagpakaasi kang kuana. Ano manin ikugtarnak tinak, tapno makaruk atak, tapno makaruk atak, tapno maruk atak isuna. Bumangonak tumanen, kalbasan na kit, kamatik tumanen ni mama. Ano makamakam ko isuna, igawit kong tumanen dagiti saka na, nga ikugtarnak tumanen. Paunay maten. Nadya ka nilaeng nga papa, na asawa nga naranggas, tinapateg, napapan na sa pulen, kat siyak ibatinak. Siyak nga anak nang ubingak pa'y ganibatinak ni Lola. Nadya ka nilaeng nga mamatek ka naranggas nga asawa na tinapateg, ken ko anak, ken siyak nga roden. Manong nemi day tati may sa kang runaan nga paset tinapalabas nga jak tupulos balipatan. Takas lakang kanayon nga subli-subli iti lagip ko. Kat numalagip ko ag sangsangitak. Imbag lakid din, tanang imbag unay ka na kami, kanilula ni Apo Diyos. Saan na kami nga binaybayan itilikudan ti adu nga rigat ken panagsagabami. Nagbalinak nga nasingpet ken natudyo nga ubing bayat iti panagdakkel ko. Managbutengak iti Diyos sa aming nga maliwayan kini Lola tidi sumuknal iti tunggal umuna nga aldaw iti lawas. Nasapa ka nakasursuro ka rin iti trabaho ti unek ti balay manong nemi. Tinultulungak ni Lola. Agmula, agtaraken iti ngwen, umangkat ka rin iti tagilako na nga mapan na isursuro itinadumuduma nga barangay, itinadumuduma nga ili manong nemi. Ano kasta nga bakasyon ket sumurtak keng kuana kadag tinulong kaming manong nemi nga aglako. Adamat giti gundaway manong nemi nga agpauit ni mama iti kwarta ket iso ti inayon mi nga iti ornong mi. Tasang kaibaga ni Lola kaniyak nga agurnong kami iti para masakbayan. Nangruna iti para into nagbasa akong ti high school ken kolehyo. Idi agraduara kong ti elementarya, inkarikaten ni Lola, ti nang sarong karkanyak, manong nemi. Ay ni mama ko nagkidi. Inkarigatan ni mama ti nang sarong karkanyak, ken ure idi agraduara kong ti high school, imay manin isuna akaduwa na ti duwa, akakabsat ko iti ina. Manong nemi kitam ti istorya. Hanagayam nga napansinapol ni papa, napanggayam nagsapol ti sabali nga papa, nga adamaten duwa nga putot na. Uno adamaten duwa nga anak na aputot, ti may kaduwa nga papa. Nabayag mo tidiin nga adda sabali nga pamilya na manong nemi akas itinabayagan nga kaadat sa sabali nga pamilya ni papa. Kasta nagtungpalan da papa kini mama. Adda sabali nga pamilya da siyak nga original nga anak da. Tinagbalin nga kakaaso. Imbag ni mama ta dinak tinalikodan ngem ni papa ket tinalikodan na kon nga namin pinsan. Iti addagon ti kolehyo manong nemi nakadado dagiti istorbo iti biyag ko iti panagadal ko. Nakadado dagiti lalaki nga nagarim kanyak gabo iti ikotak nga kinapindas. Napintasak manong. Dadati kapunan no apay nga ado dagiti agar-arim kanyak. Iti addak iti kolehyo manong. Ngem jak intulok nga madadael ti panagga. Jak intulok nga madadahil ti pasnek ko nga agbasa. Gabot talaga nga kayat ko ti makapagturpus ti maadaan ti napintas nga trabaho manong. So binaybayak laeng di kita disturbo nga lalaki. Ken ti kang runan idi a pinanunot ko ket no makirelasyon aktuman iti lalaki. Ti kayat ko ket agbalin nga perfect boyfriend. Nga agbalin tubat nga perfect husband. Iso nga liniklikak dagiti lalaki ket impasnek ko tinagbasa. Aging ka nagraduarak, nairwar ko ti board ko, may saak nga CPA, ket mismo at itrabaho ti masadag kanyak. Manong. Ket idi, tagtrabaho ak siya kun
iti agpawpawit kani mama, iti tulong ko kani kiti kakapsat ko. Wan manong nemi. Napapintas ken napalagdami kani Lola ti balay mi. Tanga ken jakon palubusan pa ni Lola ang trabaho. Ngem irap-rapin na metlata ti agmulmula ken nagtaraken ngem saanen nga po panaw iti balay mi. Nga idi tamay sa akon nga mga opisina ken adan bukod ko nga kutse nga pagluganak ang mapanagtrabaho ken agawid iti balay awam metten ti mauray ko nga umay mangpasyar ang nga mangarim kanya. Idi estudyante akit adu ngimita tamay sa akon nga CPA mga opisina awam metten aging ga dimteng ni Dani ken ni Henry dimtengen da Dani ken ni Henry ngem kas jemet tinapasama. Inayat ko ida, inaklon ko ida, ngem gabot na nakaaramid da ti may nga bidtot. Diyakon inik kanida, ti sabali akong daway. Para kanyak, kat awan ti makun ko nga another chance. Aging kama no nemi. Akalpasan ka na Dani kini Henry. Si marunong at dimteng tibiyag ko ni Ruben. Manong. Nagamamo kami kini Ruben, may isang formal party nga inatendaran mi kadagiti opisina. Iti maikatlo agundaway nga nakariknak iti kong kunada ngayad. Indaw dawat ko manong. Nga oray, indaw dawat ko nga isukuman ti bako na nga right man. Isukuman manong ti makon ko na nga right man. Right man iti biyag ko. Nadlaw ni Lola kadig si Marsarno nga aldaw ket inspirado ak nga simbrek inspirado ak nga sumbrek kanagapo iti bisina amo nalatan nga adamanin lalaki nga nakainlabak ngem ti saludsud na ket agayat nga tamet kanyak ti nakainlabak imbisima ay may katlo nga lalaki ti biyak mo. Magayat kadimat kang kanak. Apo. Kinabudno na Lola ket rinugyan ni Ruben na nagpropose. Babayin ka na tawag na. Ken text na. Aw matinlimad ko king na. Ano kasta nga adan lalaki nga madlaw ko. Nga kursunada kanya. Ket gandatin ng nagpropose. Dagos kong isaray sa king na tinapalabas ko. Nga ibagak keng kuana, aga po iti dayta nga napalabas, ket iso diga po na ken rason tapno agsapulak ti perfect boyfriend, ngagbalinto mada perfect husband. Tadyak kayat, ama padasak ti kas ti napasamak iti napalabas. Jak to kayat ti makabkabil Lola. Inayon ko pa yung imbaga kini Lola manong nemi nga imbagamet aminen. Imbagamet aminen ni Ruben tibay panggap keng kuana. No asin no isuna, no kasano ti kinasingpet ken kinagaget na ken no kasano iti panagbalin na nga napudno kanya. Aging ga manong nemi nga iti maysa nga sardam ket dimteng ni Ruben. Ni Lola tinangilukat iti ridaw. Ket nasiputak ti panagmano ni Ruben ken kuan. Uwan mano. Kadidi ta sangwe ko ni Suna iniyawat na ti 3 red roses. Roses for you, Divina. Oh, thank you, Ruben. Kaya na dapat imported nga chocolates. Wow. Thank you. Ito ko ka. Nalagsak ang kasasalita ni Ruben, manunemi, Jack ng pupuutan. Jack mapupuutan, ti pa naglabas na kiti darikmat. Adu di kiti nakakatkatawa ng istoryan. Nakasirseryoso ng mga ibaga ng nakakatkatawa ti ud-udi na. So nagkatkatawak no ka. Pasari masipat ko ti abagan. Kat dito'y nga mismo balay manunemi nga imbaga na kaniyak iti I love you. I love you. Kuna.
I love you. I love you. I love you, Divina. Ket no pa'y Jack in istorya ken kuwana ti may papan kada Dani ken Henry. Amo na nagsalutsod siguro. Jack yung magbaga ken kuwana nga na minsan lang nga nagkamali, nagbidot ni Dani Insinak. Na minsan lang nga nagbidot ni Henry Insinak. Namo nagayam, takunan. Ikarikan ka, Divina. Nga, awan ti makon ko na nga, perfect na tao. Nga, aramidek ti amin, tapno agbali na ka-perfect. Agbali na ka-perfecto ken ka. Kahit ano gutek, nga damat dagiti pagkapsutan. Dagiti bidot ko. Dagiti sana kayat ti padak na tao nga agbalin wuno aramid ko. Ngayon pagbalinek nga may saka perfect iti sangwanan. Ikarit na itaken ka, Divina. Kinunana pa ay manong naming ano addaman dikiti bandi nga aramid na mabaling nga gagangay laeng. Nga magbalin to nga perfect ti puso na nga agayat kanyak. Ta dito'y tupulos, ta din tupulos kano agayat ti sabali malaksid kanyak. No kasano tinaramid ko idi kadadani ken Henry kastama tinaramid ko ken Ruben nalimed a pinaimbestigar ko ti pudno kinatao da. Kinatao da. Ti family background na ken isumet tinaramid ko ken Ruben manong. Inimbestigar ko nangupa ti private detective manong. Ket naanos met nga aguray iti nasurok nga may nga tawen. Sakbay nga inaklon ko isuna. Naira na idi nga nagbirthday ti amana ket isumet ti umuna nga panangawis na kanyak iti balayda. Ket inyam amunak nga dagos kadakwada nga siyak ni Divina, ti agbalinto nga Mrs. Ruben, ti agbalinto nga manugang da. Ingganigatak met manong name iti nagbalin nga perfecto iti matang dagiti partido ni Ruben manunemi. Nga idi pagdamagan na ti inana, ket awan tinlimit ko ken kuana. Nga siya ket produkto ti broken family, nga dito ti gapo na noapay nga ti lalaki nga pilyak ket tay napudno, nga dinto mangbaybay ken mangpasakit kanya, tiya namin pinsan nga kasupadi ni papangko. Namin pinsan nga kasupadi ni papangko manunemi ti sapsapulek nga lalaki. Tay di na amot kumabil. Namindua kami nga nag-date kani Ruben iti uneg ti Makalawas, mamindua kami mano iti Makalawas. Mangal daw kami, wano dinner kami, wano saan ket umay dito'y balay, ken mapanak met iti balay da. Ken awan pulos manong name iti natakwatak nga may kontra iti relasyon mi nga inaramid na. Nga madamay sa nga tiyak kayat nga ugali na. No at the date mi manong. Diyak pa'y napuutan nga isot mangururay kanya. No di kat siyak latta ti agururay kan kuana. Sus Maria. Ado di kiti kakasta. Kas dadala grub-grubwat nga babae. Lalakit kinatawad nga nakarkaro da pa yung babae nga grubwat. Kasta manong name ni Ruben. Pasaray maladaw iti 15 to 20 minutes iti nagtulagan mi nga oras. Nga ididilawak isuna nagkarimat nga sapsapain nanton. Nga maladaw tulak tamot iti 10 to 15 minutes manong name. At dapat di kiti madlaw ko ken kuana manong nemi ano labsak ti agsao ket sobra iti kinatanang dagiti garaw na. Wow. Natanang ti garaw na. No saan nga siya ti mangigem iti ima na no magna kami? Ket di nakibinan. Very gentleman. Wano iso ka di tayo kunada nga mahinhin na lalaki. Ket na ibagak na ito'y kinilula man, nami ket kinunan. Api lula. Di na amot imang kibid ken ka, no kuyok kayo.
Kasi tayo, saan nga gentleman? Di na ka i-care. Ano magnakay kumagat, masabol nga, akin igid ka, kat protektaran na ka. Hanggang ka sa taramid na. No jak kibinin lola, kat saan ka mang kibin? Gamang mat no bakla ni Ruben. Ana? Naklaatak manong name, oh my God. Nagprotestahak nga dagos, iniday tanging baga ni lola. Jak anugutan, kanjak patsin, kanjak kayat. Di ba kirelasyon, hindi may isang makla. Nga mabaling ti babae, mabaling pa iti lalaki. Dahil sa ACDC, si Lakis. Oh my God, dalawa sarsarakan. Manong Nemi, una talaga ka di, naawan di perfecto. Talaga ka di akas tinatama nung Nemi ti paspasama. Oh my God, kinunkurak tinakim ko maano. Manong Nemi, imbaga ni Lola nga mga kanunubakla ni Ruben. Ba nagalaklatang nagprotesta kasigod manong. Jackpot yan manong. Kaya din na minsan nga napanak iti balay da manong. Na ibagak iti inana ti may panggap iti madlaw ko kenkwan. Imission ti baget. Ket di mawat iti dispensar para iti anak na. Ket kinunana. Saan nga bakla ni Ruben, iha? Awan pulos ti badlaw ko. Nga pakakitaan tapno maibaga analimad na bakla ni Ruben. Yung manugutek. Nga ura idi ubing palaing sunak. Iso ti problema nga inana. Ti kinaginad ng agrubwat. Iso ti pangunong taking kwa na idi ubing palaing ni Ruben. Kang kanayon napakaladladawan ti eskwela. Nakarkaro pa yung babaeng agrubwat. Manipod pa nagdigos na, aging ganti pa nagsukat na, labsak ti agsa uiha. Kat kasla, siguro doon natin panag-arwat na. No, dalabasit, makita na nga, datay kuso, terwatan na. Pay dubla na paplansa. Unos amis mo di bang plansa? Kaya't nati perfecto nga panagrubuan. Sigun pa'y manong Nemi kinimamang na idi kano agtrabahon tapno saan kano nga maladaw ket nakasapsapa nga agriing ket nakasapsapa nga grubuan. Anong Nemi kastamad lagayan. Kasya madgaya ba talaga? Imbaga kini Ruben manong Nemi nga jak kayat detang ugali na ket nagkarimet nga ikarigatan ng ikaten ken baliwan. Ket addan ni kiti kundaway nga pasaray iso tinasapa. Ngem adulat tama nung Nemi di kiti kundaway amaladaw. Wan manong. Nagpropose ni Ruben iti kasar. Ngem jakpay nakapagdesisyon takasladda panagduwa-duwa. No pay daytoy laeng manong Nemi ti jak kayat ken kuana. Ti kinaginad na. Manong Nemi. Makigasang-gasa na. Kasta nga ta. Makikasarak. Ket ore no, dinanto man maikat data nga ugali na. Ngem dinakto nga tasaktan. Dinto nga tagbabae. Dinto nga ta makaaramid. Iti pakasaktak. Nga pagsinaan minto. Pagsinaan to ti dalan. Manong Nemi, kasla saan ngamin nga may kat dati nga pubiak. Pubia, tayo ito'y manong. Gapo nga ta, tikinaubing ko, nga nakaimatang tikinaranggas ti amak. Ken iti nakakaasi, nga nakapaypayaan ti ina. Santo nga ta nga may kat da ito'y manong. Nga pagamam ka. Siyempre, binalakadan nak ni Lola. Mom, tibi na po. Kasta ka talaga, tibiyag, sugal. No saan man idi
nga nagbalik ni mamang mo nga nakiasawa kini papang mo. Ta nagbaling nga narangkas ni papang mo. Ay kinamkad na ka. Itatakit na pindasan ka na ornos ti kasasada iti ang damang asawa na. Kastamat ka ni mamang mo. At akad garo yung tawag na nga makapkabilson. Awan. Anong orturumbay nga rabin na klola? Ay laos to dante may katlo. Iso dahil tatinay ka rin ni Ruben. Dinakto nga tasagtan. Anak, saan kami nagsapsapol? Iti talaga nga perfecto. Agyaman ka. Dahi talang timadi, dahi talang ti samua kayat. Kaya ni Ruben, naghinad. Napimpindasan ti naghinad ngam dati na kurimay. Kinamdagi ti duwa nga lalaki mo nga nubyo. Gabuti kinakurimay da. Gabuti kinakutida. Gabuti kinagarawda. Pati sa bali nga babae, garawanda. Adda ka lang arudan, gumaraw ta pala sa bali. Iso nga napimpindasan ni Ruben. Ika sa nung harod no, dangran na to. No dangran na kanto agad, nagsina kayo. Sumapol kan tumatmanenti sa bali. Kas tinaramid ni mamang mo. Kas tinaramid ni papang mo. Ay, bakit ako na po? Makiasawa ka. Gabatasan lang sisyak ti manayunan ti tawid na. Sikapay. Iti na minsan manong nemi nga panagkuyog bimanen kini Ruben. Iti dimsagan, iti kotsena, kastangmat kanyak, si Mabad. Kinibin na, ama, itamang pahay ko na, sanak inekbayan. Nangimsak din ng ikat, titakyag na iti abaga. Oh, di mo kaya timakbayan? Natagsid ni Ima. Sudga po ng arto ng kaya tinagsoldado, tadyak kaya nagbaklay, ti kaya paltog. Kasta, okay, pagsaritaan ng tikalay sa atin. Well, umay ka sa di balay, tap nagsasalita tayong gusto. Sigurado ka? Wag mo naman. Okay, i-schedule ko ito nga rin. Imi ka rin ha, ikatim na tang ugalim, ti kinaginad mo, parpartak to ka din. Natulag nga ron ti kalay sa manong nemi, kat ko na di kit ka opisina. Kamodyanan na. Makiasawa matlaingin ni Divina nga napili. Sana ka napili. Nga ti ka awak ti kasyan. Natanang. Ay, sa bagay. Natanang. Awan to nga ta, iti pagbiddutan ni Ruben, nang runa ito nag-asawa kayon. Sapay kumatawan. Nalpas ti kanlaysa. Dimtengen tirabi, kat kas itinagdulagan mi, manunemi kini Ruben, dito kami sidong ni Lola ngagyan. Idudumteng ti first night, first fight, manunemi, Sos Maria. Mantektekaan na ka mangururay. Nagbayag na inikat pero atin. Siyakon, siyak na mangikat. Siyakon, tapno da thrilling na, unang sobra nga talaga't kinaginad mo. Iya, alis tom, kat magagarak launin. Irimekat nan manunemi tita party barukong ko. Apo, nakain-inayad. Apay, ada panging kumpararam. Awan, hindi ka di mabuibuyak nung kakit nakalalis to. Gagangit idamo, ngayon ito buhay bayag, mayat to. Kit imal alis to ngagpaisumano. Ruben, imal alis to. Magidam, imal alis to ako. Pimudutan di makina, ito nga natarayan dinugan. Kasta o ni metten manong nemi di panagbiyahin na manipod baba, agpangato, manipod nga to, agpababa. Ti makadakas manong nemi kat kastoy metlatan, kaisarak mo na.
Ay, nakasagana ka kaya dito. Pati pa iti romansa, problema kay ka. Naginadak, pas pinaspasak mo. Kahit nangasawan, ipamundi mo, pagtungpalan na. Sobrang nga romansa na ita. Manong nemi insagot ko keng kuha na tikinabirhen ko. Buhay manong. Kahit siyempre, ay tayo kami tinagsak. Ti makadakas manong. Ididum sa agen isuna, nakabaybayag. Oh, yan am. Pati ididesaag, nagbayag ka. Idipidwami manong nemi, nakabaybayag man na simmakay. Alistuam. Idi agangay manong nemi, siyakot, simmakay ko na. Saan lang tama ikat manong nemi ni Ruben di kinaginad na. Kakaasyak no ka mang ririing kang kuwana. Kakaasyak no ka mang dagdag alistuam, maladaw tahan alistuam. Ito maminsan, panawang kalatan. Tanang lang, sweetheart, tanang. Tanang. Ala, kitagyaman ka po. Tada ito yung inamin nga bulan, nga panagdadayo. Iti asawam kita. Awan pa iti problema. Da problema klula. Di kinaginad na. Sikan ati mangyalis to no. Gumanat ka. Ngayon napipan ti kasta. Ngayon ti amuna ka adangran. Barbari nga lula. Ta di nang tumsurutan ti uminom ti harak. Harak matket. Ti mangidurun. Ti lalaki amang dangran ti asawa na. No antapasken manong nemi ore kasanod panang pilit di kitipada ng lalaki nga kaopisinaan na no tapasken di balay nga uminom awan. Pulos ko na. Ruami nung hasta manong nemi nga awan opisina ingka magpaspasyan kadwami ni Lula. Kat nung Domingo ingka matsumuk na pasyar. Balay, opisina, balay, pasyar dito, pasyar sa jay, simbaan, balay. Aging ka man, naming at na pitpitik, inisaklot ko. Lola, aginawa ko. Ay, pasagay mo, no. Napigsaak pa lang ang mga iwan kang kuwana, natapok, titood. Duwan, ti anak mi, manunemi, kini Ruben, hindi agkapsot nga talaga ni Lola. Pinakamuha ko na ni Mama, kastamat hindi kini kakamsat na. Awan pa'y talungal daw, manunemi. Hindi agpakadan ni Lola. Naragsak ka no, pumusay. Kaputasyak nga po ko na kapinadakil nakin pinagbasa na. Kat naragsakan. Nakabiliak matlayangan. Iti para kanyak kat perfect. Awan di madi nga aramid na. Kuwain manong nemi, jak tupulos manipatan ni Lula. Naslisod imbilang ko nga amakin ina. Kaiso itinangtad kanyak tinaran niya kamasakbayan. Jak tupulos manipatan ni Lula. Kat syempre manong nemi, itipupusan ni Lula. Nagsangit ba't dagiti apo ko na tituod nga anak mi kin ni Ruben. Dito to kanumat malipatan ni Lola da, nagsipot na nadungong halula ni Lula. Na ito nga rod, ti pagkasarita, akmanong, kanagyaman aklaonay, ti anos mo, kinlaing mo nga nangibasa, ket sabi kumatad damat na ibati ka adal, liwliwa, ken pagsarmingan ti biyag, kadigiripadak nga dimngeg, ken nagbuya, more power to your program, idikal man laing nga programa. Tuwing nga radagyaman nga pagayam mo, Divina. Thank you, Divina. Iting ka pa nagsurat.